Үтүө күнүнэн ытык-мааны ыҥырыылаах ыалдьыттар, саҥа дьиэбит хаһаайыттара, хатыҥ чараҥ мастардаах үтүө-мааны дьоннордоох Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр Аппааны бөһүөлэгэр бүгүн өссө биир дьоро түгэн тосхойдо. Өбүгэлэрбит кэскиллэрин кэҥэтэн, удьуордарын уһатан, олох оҥостор сылаас, сырдык, аныгылыы тутуулаах, толору хааччыллыылаах саҥа дьиэни Пинигин Алексей Семенович салайааччылаах Прогресс хааччахтаммыт эпиэтинэстээх тэрилтэ үлэтин үлэҕэ киллэрэр үөрүүлээх күнэ тосхойдо. Бүгүҥҥү аламай маҕаныһыы күҥҥэ үөһэ үтүөлээх арчылаах алгыстаах тылларынан аныгыгар көрдөһүөҕүнэ айыы санаалаах күн дьоно саҥа дьиэ арыллыытын айхаллаан айыыларга сүгүрүйэн аал уотун аһатан алгыс тылын аны үрүҥ алгысчыт Саха Республикатын культуратын туйгуна Алексей Карлович Кривогорницын. Үкүллэрүстээх, үлүскэннээх күлүктээх, өлүннэһии эбэ хотунуум, бүгүҥҥү күҥҥэ алгыс этэн амалыйар үтүөкэннээх кэммэр көҥүллэ көҥүллэ Тулалаан турар аарыма мырааннарым, аарыма тайҕам, сир түннүктэрэ тыккырдьаҕастарым бүгүҥҥү үтүөкэннээх күҥҥэ көҥүллэ-көҥүллээн Сирин-дойдум иччитэ Аан Алахчын хотуну үтүөкэннээх күммүтүгэр көҥүллэ-көҥүллээн көрдөстүн. Эҥсилгэннээх эҥсиэлбит эбэ хотуна бүгүҥҥү үтүөкэннээх күммүтүгэр көҥүллэ-көҥүллээн күүстэ-уохта булунна. Аҕыс саҕалаах атаардаахпын айгыр силик бэйэлээх аанньа дойдубут аналын айыллыаҕыттан айбыт айыыларбыт анаабыт алгыстарынан үөскээбит өбүгэлэрбит эбэрбит үрэхтэринэн аал отонтон айах тутан көрдөһөн-ааттаһан үҥэн-сүктэн түмсэн Аналлаах хаалбытым аналлаах иччитэ Кырдьабытын күччү кыламан кыыһардааччыт Бүгүҥҥү үтүөкэннээх күммүтүгэр тойон буруоҕар олорсон этэр тылбытын ааттаһар алгыспытын үрдүкү айыыларбытыгар арчыларбытыгар тириэрдин диэн Атын киһи кэлэн ааттаһан эрэр диэн ааттаххайыма, туора киһи кэлэн көрдөһөн эрэр диэн туора көрүмэ, бэйэлээх бэйэҥ уолун, сиэнин өрүс этэн тыынан, дьонум-сэргэм туһугар үҥэн-сүктэн, алгыһынан амалыйда. Үрдүк сыт-сымар таһааран, куһаҕан кирдээх дьайы, дьаҥы, дьаһаҕы киэр хаалаллар. Үрдүк айыыларбыт сыкка олорсон арчылаан, араҥаччылаан, үөрбүт-үгэннээх көмүтүн угалан иччитэрбит бэттэх хайаан Ыраахтыыр үлэ дьон тосхойдун. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ нэһилиэкпитигэр баараҕай тутуубут үйэ саас тухары дьону үөрдэ-көттө сылааһынан, сырдыгынан, сылаанньыйан олорор олохтоохтору мэлдьи тутта-хапта эркин буолан арчылыы, аргыччылыы турдун диэн Николай дьонум-сэргэ өйүүр, дьоллоох, саргылаах, харсыҥҥылаах, инникилээх буоллуннар диэн көрдөһөн буолуум. Айыллары арчылаа, арчылаа, арчылаа диэн. Орто туруу дойду көҥүл олохтоохторо иккилиибитин өндүл маҥан халлаан диэки өрө унуоххайын, Тоҕус ордо добун халлаан тойотторо, онолҕонноох тойукпутун умсары тускулаамаҥ да, сэттэ килбиэн киҥкир халлаан кинээстэрэ кэниэрдээх кэбирэниибитин кэдэрги кэскиллээмэн да, аҕыс андаар маҥан халлаан аҕалара, ааттаныылаах маньыабытын антахтан салаамаҥ да, бүгүҥҥү үтүөкэннээх өрөгөйдөөх көмүтүгэр Уруй-айхал! Айхал Мишель! Айхал Мишель! Уруй Туско! Уруй Туско! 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 Дом! Дом! Иччилээх буолун, алгыс баах сорон. Быһыыга-майгыга лиэнтэ быһарга ыҥырабыт. Нам улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгын маҥнайгы солбуйааччытын Анатолий Иванович Павловы, Хатыҥ Арыы нэһилиэк муниципальнай тэриллии баһылыгын Иван Дмитриевич Ноговицыны, Прогресс хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ генеральнай директорын Алексей Семенович Пинигини, саҥа дьиэ кыракый хаһаайынын Петухов Арианы. Саҥа дьиэни арҕаа халлаан арҕаан тыала хоппотун, эргинигэр илин халлаан ибир сиигэ хоммотун диэн баҕа санаабытын тиэрдиэҕиҥ. Эҕэрдэ тыл бэриллэр Нам улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгын бастакы солбуйааччытыгар Анатолий Иванович Павловка. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Хатылы нэһилиэгин олохтоохторо Иван Дмитриевич бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара, ыҥырыылаах ыалдьыттар. Барыгытын улууспут аҕа баһылыгын Юрий Никитич Слепцов дьаһалта аатыттан, улууспут мунньаҕын аатыттан эйигини барыгытын бүгүҥҥү бу үөрүүлээх күнүнэн итии-истиҥник эҕэрдэлиибит. Үлэбит курдук бу федеральнай программанан үлэ барбыта балай тараатта. Биһи манна махтанар тустаахпыт. Дойдубут салалтатыгар, республикабыт Ил Дарханыгар, правительствотыгар бу аннык программа олоххо киирэн төһө да сиригэр буолбутугар маннык дьиэлэр үчүгэй условия дьиэлэр үлэҕэ киирэллэриттэн Махтаныахтаахпыт биһи манна бүгүҥҥү бу тутуу үлэһиттэригэр чуолаан О Прогресс Алексей Семенович Пинигиҥҥа уонна эһиэхэ барыгытыгар баҕарыам этэ бу дьиэ куруутун сылаас, ыраас, куруутун оҕо үөрүүтүнэн туолу турдун, тус бэйэҕитигэр дьолу, доруобуйаны уонна туох баар үчүгэйи махтал. Эҕэрдэ тыл этэр Хатыҥ Арыы нэһилиэк муниципальнай тэриллии баһылыга Иван Дмитриевич Ноговицын. Дьэ, үтүө күнүнэн бары бу үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара. Ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Бүгүн бу күлүүс тутаары турар Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олохтоохторун, эһиги ото уопсайынан дьиэ дьиэҕэ киирии диэн, дьиэлэнии диэн, малааһыннааһын диэн туох буолаа дии. Киһи олоҕор биир хаамай эмиэ биир үчүгэй бэлиэ күн буолар. Ону бүтэр. Киһи күн аайы дьиэ кыайан атласпат билиҥҥи условияҕа. Онон олоххо аҕыйахта буолар эмиэ олох оҕо төрөөһүнүн курдук, массыына атлаһар курдук, ыал буолар курдук эмиэ биир кэрэ бэлиэ киһи санаата ээ тугар олоҕор өйдөнөн хаалар үчүгэй түгэн буолар. Онон бу түгэни бары өйдөөн хаалын, үчүгэй баҕайытык. Онно бүгүн онтон үчүгэй тэрээһиннээхтик бу күлүүскүтүн иин туттарыахпыт. Оттон ким Анатолий Иванович эппитин курдук оттон ити махтал тылларын түгэнинэн туһунан этиэхпин баҕарабын мин биһи дойдубут президенигэр Владимир Путиҥҥа тоҕо этэргин ити федеральная программа переселение из ветхого аварийного жилья диэн дойдубут салалтатыгар, республикабыт Ил Дарханыгар, улууспут салалтатыгар чуолаан Юрий Никентьевичка дириҥ махталбын тиэрдэбин. Тоҕо диэтэргин Нам улууһа бу программаҕа олус күүскэ кытта үлэлии сылдьар. Тутуу Намҥа күүскэ оргуйа олорор диэн этиэххэ наада. Бастыҥ тутааччылар биһиэхэ кэлэн үлэлииллэр. Дьиэ-уот тэллэй курдук оло үүнэ турар. Онно оттон барытыгар ити Юрий Никитичевич уонна бу Анатолий Иванович тутууга сыһыаннаах заамнанан уонна управление капитального строительства специалистэрэ уонна да атын специалистэр күүскэ үлэлэһэн сүүрэн-көтөн бу дьиэ тутуллар. Уонна оттон мин бэйэм специалистэрбин эмиэ хайаан даҕаны бүгүн ахтыахпын наада. Ол курдук Владимир Юрьевич баар манна Евгений Геннадьевич, Герман Герасимович уонна да атын бу спектрым спектр диэн маалаахпын онно ити Парников Сергей Владиславович, Мордосов Максим Васильевич үлэлиир дьута. Олор эн сүүрэн-көтөн эмиэ киртиһэн дөкүмүнүн булан хайаан Отон бу дьиэ дэндэн таҕыста диэн этиэххэ наада. Биһи нэһилиэкпитигэр оннотон күүскэ үлэлии сылдьар тэрилтэ баар. Оо, прогресс хааччахтаммыт тэрилтэ бу прогресс диэн. Бу тэрилтэттэн Кыһыл дэриэбинэҕэ детсад бэйэтин хаччытынан тутан таһаарда диэн оттон бары сонуннарга истибит буолуохтааххыт. Ону тутан таһаарбытыгар эмиэ үөрүүлээх арыйыытын оҥорон турабыт. Эмиэ үөрүү-көтүү. Онон бу биир улахан проектара биһиэхэ бааҥҥа бу 12 квартиралаах дьиэ. Онон биһиги бу тэрилтэни кытарыттан үлэлэспиппит балай эмэ ыраатта. Тэрилтэ үчүгэй хаачыстыбалаахтык тутарын биһи билэбит. Ол иһин биһи бу маннык застройщик кэлбититтэн наһаа үөрбүппүт, бэйэбит булан аҕалбыппыт. Холобура, тоҕо диир буоллахха, төһөлөөх да үчүгэй программа буоллун, төһөлөөх да хаччылаах буоллун, мөлтөх застройщик кэллэҕинэ киһи төбөтө илитэр. Сплошная головная боль. Олохтоохторго даҕаны кэнники манна барыта таммалыы туруон сөп, проблема таххан сөп. Тута да ырыттахтарына проблема тахсыан сөп, бириэмэтэ успейдаабыттарын сөп. Чэ, программа олус строгай, оннуттан туох эмиэ дьон олорор дьиэтэ диэн эмиэ ирдэбилэ улахан. Онуттан үтүө суобастаахтык үлэлээбит тэрилтэҕэ чуолаан Алексей Семенович Пинигиҥҥэ уонна кини үлэһиттэригэр Николай Николаевичка диэн Андрей Викторовичка диэн Павел Евгеньевичка уонна бары үлэлэспит уолаттарга барыларыгар Бу үөрэн-көтөн туран олохтоохтор ааттарыттан уонна бэйэм ааппыттан, администрациям ааттан дириҥ махталбын тиэрдэбин. Атын нэһилиэгэ дьоно элбии турар, быйыл биһиги 85 киһини элбээтибит. Почти сүүччэкэ киһи сыл аайы нэһилиэккэ эбиллэ турар. Онно буолан араас тутуулар бараллар, оннуттан инникигэ биһиэхэ эмиэ элбэх былааннаахпыт. Именно бу программаҕа да переселение из аварийного жилья, ветхого жилья программаҕа үһүс этаба саҕаланара буоллар диэн ис сүрэхпиттэн наһаа кэтэһэбит. Пока туох да дьаһал туох тахха илик гынан баран долгуйа кэтэһэбит. Биһиэхэ хаарбах дьиэлэр билигин даҕаны элбэхтэр. Хомойуох иһин ол гынан баран бу программа баар буолан Дойдубут президенэ маны илии баттаатаҕына, онтон улууспут, республикабыт поддержкалаатаҕына, бэйэбит сүүрдэхпитинэ, көттөхпүтүнэ, кэнники манна биир даҕаны аварийнай дьиэ, харбах туруктаах дьиэ хаалыа суохтаах диэн былааннаах үлэ барыахтаах. Оннук үлэ билиҥҥиттэн уже бара турар, испиисэктэр, испииһэк, дьону кытары биирдиилээн үлэ, мунньахтар им буола тураллар. Онон биһиэхэ былаан элбэх. Онон официально бу дьиэ туттара турар тэрилтэҕэ прогресстарга эмиэ этэбин, биһиэхэ үлэ буолунай. Онон маннык же эмиэ хаачыстыбалаахтык, үтүө суобастаахтык уонна өйдөһөн, убаһан үчүгэй баатык үлэлэһиэххэйин диэн ыҥырабын. Онон барыгытын кэлбит Саҥа дьылынан биһи хомойор иһин Саҥа дьыл иннинэ баҕар киирэппит диэн уонна мечтайдыы сылдьыбыппыт, дьон кэтэһэр гынан баран араас биричиинэлэринэн биир ый уһаатыбыт диэххэй. Ол гынан баран бүгүн онтон ситтибит, хайаатыбыт, барытын оҥордубут. Онтон өссө төгүл барыгытыгар дьолу-саргыны, этэҥҥэ буолууну, кытаанах доруобуйаны айын, айан тутун. Онно бу дьиэҕэ олорооччулар бу дьиэ үчүгэй бат алгыстанна. Алексей Карлович Никольский нэһилиэк баһылыга бэйэтинэн кэлэн манна туохтаабыта дии, сабайа түһэрбитэ дии. Өйдүүр? Бүгүн кэлэн эмиэ кини алгыстаата, онон кини алгыһыгар уйдаран бу, бу дьиэ үчүгэй ыраас, туох сылаас тыыннаах буоллун, бу дьиэҕэ оҕолор элбэх оҕо үөскээтин, үөрдүн-көттүн, сүүрдүн-көттүн, үчүгэй бай сылаас, этэҥҥэ ыраас буоллун, олохтоохтор дьиэҕитин үчүгэй бай тута көрө сылдьыҥ, бу холобура подъездтан хагалаан тәрге бу эһин дьиэҕит, чааһынай дьиэҕит. Даже подъездтан муҥутах тоҕо прилегающая территорияҕа эмиэ ити барыта эһиэнэ, билин хаһаайыттар буолаҕат, онон дьон үчүгэй бары тутан, хабан, кыратык туллубутун ремоннаан, кырааскалаан илдьэ сылдьыҥ диэн этэбин. Бай болар. Намыын налыы Эҥсиэлэ хочотун Нам сирин хатыҥ чараҥ мастардаах үтүөкээн үлэһит, ытык мааны дьоннордоох Аппааны бөһүөлэгэр биир үөрүүлээх түгэн тосхойбутунан өссө төгүл итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран ытык мааны ыалдьыттарбытыгар алгыс, алгыс маанытын эҕэрдэ тылын уонна күлүүс туттарарыгар ыҥырабыт Прогресс хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ генеральнай директорын Алексей Семенович Пинигины. Дорооболорун үтүө күнүнэн ытык мааны Хатын Али нэһилиэгин олохтоохторо дьэ бүгүн үөрүүлээх күҥҥэ көрүстүбүт. Били биһи бастаан администрация диэтигэр көрсүбүппүт барда. Мин манна көрөн билэттиибин билэттээтим. Бу кырдьаҕас эдьиийдэри саастаах баар этиибит барда. Манна ханна били администрация били староста буолан хөптөөх киибит хаамаа диэбитэ. Бар барда. Аа билде бар. Мин иһитини бардым бу бу дьиэ олохтоохторун хаҥа дьиэҕэ киирэр дьону хаҥа дьиэлэммитинэн ис сүрэхпиттэн бэйэм ааппыттан коллективым аатыттан эҕэрдэлиэм этэ. Уонна маннык этиэм этэ. Бу эһиги үөрүүгүт биһим үөрүүбүт. Бу биһи тэрилтэ. Үлэбит түмүгэ көстөр былабанда. Иһит төһөнөн үөрэҕэ оччонон биһи үөрэбит дии курдук. Мин махтаныам этэ манна бэйэм бу коллективым үлэһиттэригэр бу дьиэҕитин ким проектаабытын билэҕит да көрдөрөбүн да эрэйбэккит буолла билбэккит буолла Лиана Семеновна таха көһөн эрэ эдэркээн кыыс бу проектаах оҥордо Черноградская Лиана Семеновна бу биһиэхэ эталон диэн проектын тэрилтибит халайааччыта бу бэйэтэ эмиэ Деревняттан төрүттээх тыа оҕото эттэ. Биһи төрүттүбүт бу өйдөөн көрдүбүт да барыта тыа оҕолоро. Сахалар. Мин махтаным этэ онно икки солбуйааччы бар бу. Туох экономика уонна финансы өттүгэр солбуйааччы Павел Евгеньевич Пшеников республика үтүөлээх үлэһитэ заслуженный строитель республики буолар. Мээнэ ии курдук турар даҕаны. Мин махтаным этэ туту өттүгэр холбуйааччыбын Андрей Викторович отуйбут командировка дьэ бүгүн үлэлии дьэркэм таны Кэбээйигэ барбыта. Хасыр дэрдэ турар. Киниэхэ махтанам этэ Андрей Викторович Протодьяконов диэн эбиэт тыгы буола. Мин махтанам этэ онно Николай Николаевич Каякиҥҥа бу бэйэҕит туолбут Көһүн эрэ Николай Николаевич. Бу Николай Николаевич вот бу дьиэҕит итиитин, сылааһын, уутун-хаарын, канализациятын, интернетин, домофонун, уотун күһүн барыта бу кини халайан оҥоттордо. Кини биһиэхэ главный энергетик. Бу мин махтаныам этэ непосредственно манна бу объекка үлэлээбит отдел ПТО отделын начальнига Афанасий Степанович Ларионовка хата үрдүк үөрэхтээх тутааччы мин махтаныам этэ уонна бу бэйэҕит уолгут буолар күтүөт диэн буолду Тит Владимировичка бу бэйэтэ Мэҥэ Хаҥалас буолар Өлөчөттөн төрүттээх э Майа Намҥа күтүөт барда. Манна кэлэн олоҕун аҥарын булла, тапталын булан холбостулар, свайбалаатылар бу дьиэни тута сылдьан. Үрдүк үөрэхтээх тутааччы, эдэр кэскиллээх тутааччы буолар. Бэйэтин дьыалатын билэр. Көрдүүр бэккэ үлээтэ көстөр дии. Туонатын бу үлэһиттэр бэрэбиэ. Бу биһи строительный отделбыт специалиһа Николай Гаврильевич Павлов. Мои поздравления в связи с этой было, презентацией дома, с открытием. Бу Степан Степанович Андреев диэн бу биһи кырдьаҕас үлэппитин уонча сыл уон сыл буолла суоппарбыт бу. Бу дьиэ материалын барытын кини таста диэххэ сөп. Барда. Ну бу төбөртө. Ким ааттаабытым дии. Ээ, манда бааллар. Кырдьаҕас аксакаллар бааллар. Бу дьиэбит качествота үчүгэй дии буолла команда. Биһиэхэ Степан Спиридонович Миронов диэн убайдаахпыт. Хетто бес састаах Качествоны контроллуур специалист. Таляда опыттаах эми Саха Республикатын үтүөлээх тутааччыта. Ону таһынан ону кэккэ өссө биир аҕа киһилээхпит. Михаил Михайлович такой Александров. Александров. Бу Михаил Михайлович эмиэ уопуттаах тутааччы, үйэтин тухары тутууга үлэлээбит киһи. Тутуу үөрэхтээх, туохтаах. Сөп Онон ити курдук Бу коллективпар махтанным атта. Дальше мин махтанным этэ бу нэһилиэк администрациятыгар. Онно, скорее всего, и олохтоохтор махтаныахтын наада. Бу кинилэр сүүрэн көтөннөр бу эргэ дьиэлэри программа киллэртэрэннэр. Улуус администрациятыгар улууспутун олох умнумуохпутун это бу күүрэн-көтөн программаҕа киллэрэн хаччы көрдөрөннөр биһи кэлэн үлэлээтэхпит биһи эмиэ махталбытын тиэрдиэх тустаахпыт бу Павлов Анатолий Ивановичка Юрий Иннокентьевич Слепцовка главабытыгар туонна онно кэккэ үлэһиттэр элбэхтэр олорго барыларыгар махталбытын тиэрдэбит нэһилиэк администрацията бу Юрий Владимир Юрьевич Соловьевка Герман Герасимовичка Иван Дмитриевичка уонна ким эти Евгений Евгений Геннадьевич а эти аат эрэйдээх осаат курутун умнам вот манна эдэр уолаттар баалар бу нэһилиэк администрацията кытта үлэлиир Ону ааттарын бу өйдөөбөппүн да батта. Билэллэр кинилэр. Уонна мин бу дьонум эмиэ билэллэр, уолаттар бары. Махталларын тиэрдэллэр Андрей Викторович. Үчүгэй уолаттар диир. Киһи үлэлиир уолаттар диир бииргэ. Дети курдук мин махтал тиэрдиэм этэ, махтал тылларбын тиэрдиэм этэ. Манна убайбытыгар Николай Васильевич Игнатьевка бу дьиэ тутар дьоҥҥо, бу дьиэ тутар дьоҥҥо буолуо уопсайынан улууска туох тэрилтэ буолла? Тутаах тэрилтэ, нууччалыы эттэххэ туох тэрилтэ? Ото били итиитэ олох хайа дии дии ыал буолуйда. Бу итиини баһарар, ууну хаары баһарар тэрилтэ. Ону бу илиибин биэрэн туран махталбыт диэтэ. Улуу саҥараллар, нэһилиэги нэһилиэк оҥороллор. Дьиҥнээх патриоттар диэххэ. Уонна отон правительствобытын уонна Ил Дархаммытын умнубаппыт була. Ол дьоҥҥо улахан махталбытын тиэрдэбит. Биһи бу хас уонтан тахса үлэлиибит, үлэлиирбит тухарыта үлэни үлэ кэлэ турарыгар биһи кинигэ махтанабыт, махтаныах тустаахпыт. Уонна оттон хайаан да эти правительствобытын, Ил Дархаммытын өйүү диэхпитин наада. Это бу кинилэр баар буоланнарыттан хаҥа дьиэҕэ киирэн эрэ буолхат. Айсен Сергеевич олох наада. Бу аҕай хонугун наада быыбардаан эрэ батта. Быыбарга диэн олох түһэн биэрбиппитин наада. Единая Россия билиэп батта. Мен үлэбитин тухары Единая Россияны өйүүбүн партиям уһугуна уһуоккунан баран биһи тэрилтэ мен Единая Россияны өйөр кэллим. Дальше өйүүбүн даҕаны Айсен Сергеевна. Өптө. Чэ кытаатын баһыыбалын. Дьиэбит символическай күлүүһүн Иван Дмитриевичка туттарбыт көҥүллээн. Күлүүһү административный хаама үчүгэй полка Күндү доҕоттор, ытыктабыллаах ыалдьыттар уонна саҥа дьиэ олохтоохторо Эҥсиэлиэбэ киэҥ киэлэтигэр үс үллэр үөстээх Өлүөнэ кытылыгар Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр толору хааччыллыылаах 12 квартиралаах дьиэни аһыллыбытынан ааҕабыт. Саҥа дьиэ хаһаайыттарыгар күлүүстэрин туттарар Хатыҥ Арыы нэһилиэк муниципальнай тэриллии баһылыга Иван Дмитриевич Ноговицын. Уонна бүтүбүппүн этэ Били бу дьиэбитин алгыстаабыт, арчылаабыт убайбытыгар Дьэ, аатын умна Алексей Карловичка махталбын тиэрдэбин. Бу наһаа үчүгэй хайаата. Бу дьиэ төһөнөн алханар, арчыланар оччонон үйэлээх буолар диэн этэллэр. Биһи били алхаабыт барыта бу иһи дьиэҕит истиэнэтигэр подвалыгар барыта иҥэ аалар уонна иһи олохтоохтор олорорго тухары арчылыы диэн дьон эппиттэрэ. Уонна биһи хаҕалаатым да. Дальше биир. Мана бүппэтим Били бу хана же туттахпыт, арыйдахпыт аайы традициялаахпыт. Детсад да буоллун, школа да буоллун, олорор да дьиэ буоллун. Били тэрилтэбит традицията бу дьиэҕэ олорор эбэтэр детсад буолла, школа буолла, онно үлэлиир кырдьаҕас үлэһиккэ бэтэрээн үлэһиттэргэ обычно туттарар. Бу дьиэҕэ биһи буоллааны бу очередной дьиэ буолла традиционный туохпутун бэлэхпитин саҥа дьиэҕэ киирбитинэн бэлэхпитин туттарарбытын туттарарбытын көҥүллээн Чупроптар дьиэ кэргэннэ телевизор Саҥа дьиэҕэ саҥа телевизор диэн. Онно сөбии бэлэхтээхпит манна. Бу Аппааны Хатыҥ Арыы нэһилиэгин туһунан Кыһыл дэриэбинэ. Осипова Аурикаҕа планшет ким буолла? Нэһилиэк администрацията көрдөрүүтэ. Чэ, өссө уонна эҕэрдэлиэхпин. Аны туран. Этитэн эрэ бүппэт. Эҕэрдэ бэримнэ. Музыкальнай эҕэрдэ. Манан эрэ бүппэт өссө театрга тахсыахпыт бу күннэ. Чэ, бэрин киир. Икки ылды түбээн. Үтө күнүнэн күндү олохтоохтор. Мин эмиэ эһи курдук былырыын Верхайынан икки эрдэ икки этээстээх эп-эргэ дьиэҕэ олорбуппут. Уон сэттэ сылы быһа уонна былырыын эмиэ бу курдук саҥа дьэндэйбит наһаа үчүгэй дьиэҕэ Верхайынан тиксэммит квадрата өссө улахан ыйын олох эмиэ эһиги бүгүҥҥү дьолгутун эмиэ бэйэм эппинэн-хааммынан билэн турар киһибин. Онон барыгытын түгэнинэн туһунан титиисин каардылыыбын. Саҥа дьиэҕит дьолунан тосхойдун. Наһаа үчүгэй элбэх ыалдьыттаах уонна үөрүү-көтүү эрэ баар буоллун, үөрүү-көтүү эрэ үксээтин диэн тураммын бу Алексей Семенович олох сөбүлүүр ырыатын Аркадий Алексеев репертуартан ыйдаах түүн эһиэхэ бырахтыыбын көҕүлээн. Степанова диэн государственнай ырыа эстрада театрын артыыската Той хайа ырыа конкурсун кыайыылааҕа. Хайдах эҕэрдэ аҕалбыппыный? Өссө үчүгэй диэн театрга ыллыыр. Ити курдук баһыыларын. Саҥа дьиэ хаайыттарыгар күлүүстэрин туттарар Хатыҥыры нэһилиэк муниципальнай тэриллии баһылыга Иван Дмитриевич Ноговицын. Күлүүс туттарыллар. Петухова Саргылана Семеновнаҕа. Рожина Ольга Викторовнаҕа. Фролова Надежда Олеговнаҕа. Сивцева Наталья Ивановнаҕа. Чупрова Таисия Петровнаҕа. Оконешникова Альбина Степановнаҕа. Евсеева Марфа Степановнаҕа. Куличкина Софья Дмитриевнаҕа. Амосова Антонида Никитьевнаҕа. Новгородов Григорий Григорьевичка. Новгородова Розалия Гаврильевнаҕа. Габышева Анна Игнатьевнаҕа. Өссө күнүнэ саҥа дьыл хаһайыттарыгар единственный эҕэрдэ! Саҥа дьиэ олохтоохторун ааттыттан эҕэрдэ тыллатар Евсеева Марфа Степановна. Күндү олохтоохтор, бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүт үүммүтүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибин. Бу дьиэбитин оҥотторон, сүүрэн-көтөн биһи маннык сылаас туох толору хачылыылаах дьиэҕэ киирбиппитигэр күүс-көмө буолбут дьоммутугар, нэһилиэкпит дьаһалтатыгар Ноговицын Иван Дмитриевичка, улууспут баһылыгар Юрий Никентьевичка улахан махтан, махтал махталбытын биллэрэбит уонна бу тутуу үлэһиттэригэр директор Пинигин Алексей Семеновичка уонна кини үлэһиттэригэр улахан улахан махталбыт махталбытын биллэрэбит. Бу дьиэ биһиэхэ сылаас, үрдүк хаачыстыбалаах буолуо диэн эрэнэбит уонна бу дьиэҕэ биһиги олохтоохтор сылаастык, ыраастык, эйэлээхтик олоруохпут диэн эрэнэбит. Дьоллоох буолун. Манан үөрүүлээх тэрээһиммит бастакы чааһын түмүктүүбүт. Салайааччыларбытыгар, тутааччыларга бары үтүөнү, кэрэни, сырдыгы, ситиһиилэри ис сүрэхтэн баҕарабыт уонна ытык-мааны дьоммутун үөрүүлээх күммүт бырааһынньыгын сандалы остуолугар чороон норуот айымньытын күндү ыалдьыт буоларгытыгар ыҥырабыт. Билигин барыгытын уопсай хаартыскаҕа түһүүгэ ыҥырабыт.